Yeğenleri Merhaba. Bugün ilk defa dayı oldum. İki tane ikiz yeğenim oldu, ikisi kız. İsimleri Devrim ve Deniz. Hoş geldiniz diyorum onlara burada. Onlar için babam bir kurban kesecek. Bugün onların kurbanına gideceğiz. Amca hoş gelmişsin. Hoş bulduk canım. Ne arıyorsun buralarda sen? Hayırdır Vallahi burada? bura bizim eski köyümüz. Hiç halim yok. Ee, biz odur 40 sene gittik Viyana'dayız, yaşıyoruz. Ondan sonra baban gelmiş, buraya yerleşmiş. Nene geldi. Haydar amca gelmişti. Kaç sene yaşadın burada amca? Ben burada 32 sene, he, 30 sene yaşadım. 32 yaşında gittim, gurbette çıktım. Ondan sonra 45 yıldır neredeyse gurbetteyiz. Biz de bu özlemliği çekeriz. Geldik akrabalarımızı görürüz. İnsanlarımızı görürüz. Allah kabul etsin. Bugün babam da kurban yapmış. Allah kabul etsin. Boşa götürmesin cümlemizi lokması. Buraya daha ne zamandır gelmiyorsun amca? Kaç sene oldu ya da her sene geliyor musun? Yo 3 senedir gelmedik. 3 sene önce gelmiş de gene buradaydık. Bu da üçüncü sene yine geldik. Nasip oldu küme geldik. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Var olun, sağ olun. Sağ olun da böyle hiç olmasa böyle günler birbirimizi devamlı bulmamız lazım. Teşekkür ederim baba. Ben teşekkür ederim. Allah emeğini de boşa götürmez. Amca sen nasılsın? Teşekkür ederim baba. Sen nasılsın? Teşekkürler. Sen de çayıra geldin buraya. He, ben de çay içiyorum bu aşağıda. Çok kalmış mı? Daha çok var ya. Bir 5-10 güne biter ya. He, güzel. O da boş almış bugün. He, bugün bu yanda mara takıldım. Bugün bu yanda boş geziyorum. İyi yapmışsın. Arada tatil yapmak lazım. He, kurban kesmiş baban Allah kabul etsin. Kurbana geldik öyle. Bu amcaları da gördük, misafirleri de gördük. Böyle oturduk işte burada. Eğer bir şey söylemek ister misin amca? Yo teşekkürler. Ben çayıra geç kaldım çayıra. He. Çayıra teşk bu. Çayıramış bu biz gezerim. Böyle öyle dayı in ala dayı çıkayız. Day sıra dey. Çizgi rindi day. Böyle rındım xwedê ji te re zû çavê te re Yusuf qurban tu çi dikî tu çi zindî? Ey rindim tu çend sale nayvira? To hele ki duzgo ver biraz dat be teze û me îsal hatime. He. Û hele ve digo vere dayê vere dayê dayê ji me hatiye. Li zava dayê çi dike? Abi bardağım tişker Çere vira pır değiş biye aynı. Wele ver degiş bî qe ver nivek nireke. Berê guhek pez li vira bû, ev li vira distkinyanê kanî li vira bû. Bostan li vira û axil vira û nika ver degişeke. Te re bê mercilê xwe li vira dadanê diketinê cila qurban. Tebiye wan zilan kiriye. Na na biraz cila nekiriye. Biraz cila neke daha cil çûn. Belê. Nuka tebiye kiriye kiriye. Na vele biri nekire. Na na vele biri nekire Kur'an. Öde cile me Raul. İro ji bavê te qurban kiriye em giştî hatine çî. Te bir apuj ne kiri? Va- Te bir apuj ne kiri? No, daha duyê çi qurbana te. Qay tu xwe ke görüşürüz, çavê te rewsin. Tu Va- çima nazevcî, el ser te mame qay te dimirim, bizevce data te büyünim. Sayın tümri davat na wala verdun. Tu Öyle biz gez büyünim de bana koçmaya re. Şut ev kise xora bile min. Na şabın te. Ha ha u bile te. Tabii takım Çima akıyadaki na ziyaretlerden. bizim ali büyünim, bizevcim büyünim mina. Nika rin bu beri rin devra. Beririm bu. Çima Ne kabra karım. nika darın de. Na rejdiş evli hiç tünne hiç biye hul biye. Beri zidere beri kava şefa kanid bera daha tabi va da bıçarık ber bu. Nikoş kavaptine parik kave. Olma. Beri cevabiye tera verti ya. Na na beri ver ne o doğru gerim. Ya beri aba dera ağla biz bu bosta bu nikaj ya te ta beriye kuderi. E bosta da beri. Zorluk kabul. Sistem güzel. yani. Ev dera bosta bosta tünne o kız. O berim na de çu bura av da ani de çu kanya eskani da ani av. Beri ver. Öyle ver kurban. Nive çima du dar dananin vira ver verçan datın vira memnukasiye darundun içinde. Haydi dare te çerdir bu ne. Valla me dani dani verdik düzgün. داره در چه گرونه چه مرزم بونه با دارانا متر دگو کارت می و کسی پس دخوا ته دگو نه دای زوم ته دان پلی خوان ته دانی لی بابه ته سای که دانی ته دانی قربان He. بابه ته دگو دانی نه مگو کاری که نه کاری تو بیگو ولی ته گو زوم ته یعنی دانی وانه خود کدر ده وانه بیت بند روش نی چای دخونی ته ده دانی ده زیده پردشیشن دو Diye. بله آه که دوره. Hala sen nasılsın? Allah iyiyim canım sağ olasın. Sen ne yapıyorsun? Teşekkürler ben de iyiyim. Hoş gelmişsin daha. Hoş gördük. Bu dağ bizimdir. He. Ha, Bizim yerimizdir, yurdumuzdur, köyümüzdür. Sen de hiç yaşadın mı hala bu dağda? Tabii canım ne diyorsun? Oo. Çok yaylacılık yapmadım ama bu köyün kızıyım. Hem de bu bizim topraklarımızdır. Hayat işte. Nereden nereye? Qe hat yuvaran hala tuji. Hatım hatım. Hatım alamış. Bari veylane. Bari gün. Hat yuvarı gün tuji. Bari gün bu. Malamış hev. Sepezim hev tabi hatım da çok çok mutluyum. Ben bu fakir ne daim ettim ama keşke ve fakir yakada bimana. Tapa şuna Feride. İki birine kurbana iki zanxar. Allah kabul etsin. Ee, Anali babali büyüsünler. Kaderleri güzel olsunlar. Ne diyeyim? Herkese selam söylüyorum, öpüyorum. Görüşmek üzere hala. Yenge sen nasılsın? Sen bir şey söylemek ister misin? Ben de iyi ben ne diyeyim ki. Fatma vatanı xwaz şuna xwe vatan runuştum. Baba kurban kiriye. Kurban ne kurban ji goştê xwe ji pat goştê xwe ji xwe. Şuraya geç çıkar. Çerim van deran rındın. Wala vê satê min çok şükür. Vın durvatin hayata vıra çere yavre çere. Wala hayata bura vire yani hayat eke doğrusu xwe pirsi hayata vire daha rinde. He. Wala. Vira jî rinde lê vek yavrê nene. Hatine na van kevr daran van kevr koçana. İnsan yek olsun milleti berim ki na van kevr koçana da tamış. Valla kadar. Oksijen güzel, Çok ne kadar. hava güzel. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben öpüyorum canım. Ten bavê xwe jî. En son tên cem wî. Teceli var. Biz aynı batana. He. Bir de mehti beri bir de mehti tu. Valla bu تو قصد Bir de mehti mehti. برا پس متی کرد Hamucun xeyrati. جاوید رادیسون دوره تخون پاشه قربان کریه خود لیشه نوه درگدیان قول که امانینه هولا خاله همید Çere. همیتون همه هولکا خواهدی Sağ ol. Teşekkür ederim kadar dedim. Tu ji hat yuvaran qe hamucun van deran. یک شی Duvarı doğu. ترس مزینا من نادم. Çima? Verçi açuzami. İnat کرنه نادم کشتیوانه برام. Torunla da Te kê xwast nedatê? Me paşe خواست، me خاله Cafir خواست. He. Daha evvel mımla. Evvel bırak cemim min oğlan خواست. İyi. Koca jî nedate İlhami amca. Mına Türkiye'nin zivay dedem. Xas ne dayı? Hale İsmail dede daim. Hı. Doğru teşekkür ederim. Güle Biz güle. teşekkür edikim amuş. Abla İsmail. Xalo tu ji xeyrati. Hayır canım çileki durum eziyet. Vallahi rındım desten tu çerey. Sağ teşekkür ederim. Valla me bir çileki verdi ki beri. Çima ve çi çiledi xalo? Şeş sala heft sala düşürü berpil düşürü kot ki de verdi hatırı meydu da hatırı. Daha da mevvan deran çayran diçiran dizi. Hal daha da peşeme nedir işte. Evet, çerçi hattını ver çuçu. Ben metmiştik, şimdi ekletmiştik. Vallahi yek koy veren halim ya işte bu. E te pezê xal xelkê xwariye xalo doğriye. Doğruya doğru. Doğruya doğru. Dere pır. Ver ve dönel tane Valla mı xwariye mı dünya ama ne xwariye çe xwariye zane. He. Her xwedê jî dizanî Ama de guma xwariye xa. Ya Bu dönel ki Allah kabul etsin. Xwariye keler ke zor ki çevik ne Ma kurbana xa xwar. Çay xa xwar da. Teşekkür ederim tero. Biz teşekkür edikim xalo xeyratni. Hadi öptüm. Allah'a emanet olun. Hani tuşkayız ki? Her tuşkayız ki heri. Ben sen de sen. Hani tu ki hani? Şu eşsi bak hoş deşim. Eş aşçı mı? Aşçı. A kurbana çiye tekri iru. Çima? Şemdi ki. Şemdi mezina genç. Lihana koka moka bra no. He? İsterim kalk kalk fakir. Tuşkay koy görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Baş tersi fotoğraf göstereyim. Evet şerce kri. Gisk. Ne? Eline sağlık. Afiyet olsun. Baw tu çi dikî rindî? Sağ olasın. Tu çe rey? Ne rindim te qurbana çi kiriye îro? Wele me ya başak kiriye. Başak ra qurban kiriye. He, çima çi bûye? Doğum kiriye negi başak ber mi da kır bu. He, Helal olsun. Wele sê şart pez mu xidi du sal ki ber bu yek tiştek pê nekir. İskender devra yekî televan dêlî. Yek gunda dêlî. Yek bi roy hırşta xwe. Geliyor. İskender bina pê keno rahmetli gure xwe tevi. Geldi telefonu. Hem doy belki ne ders sala tene ve çiya ulaşım tune, rê tune, dir tune, avana ji merî mene gişt derba hatine. Ê nika vana gişt hatinê waran sikiniya neçûne tu çima îna tê? Ez ji qafê min teze hatiye. Ji dem dema ki van mêrikan geçim nekir, ew tev xwe re derketin çûn. Nika jî ez riya xwe nakim der, dema ki derkev herim. He. Ê feqir kuma şu rınd ya vallahi. Pir bira man qay kirin dema ki cimiyê min bira tune. Giştê van mêrikan e, yê meriyê me ne. Demek mêrikan geçim nekir, qay kir derbaz nayê giştan cî çû. Malik vay biyet du sud mal. Nika ez biram mame pêz xwedî dikim, nêxir xwedî dikim, rê tune, dir tune, germ e, panel tunin, cêran tune. Her tiştê me wer xirabê dû tere. Penîr xirabe dû, rûn xirabe dû, tora xirabe dû. Herkes ne diyor? Ulaşım, ulaşım key pir rind aşım da. Ama ulaşım jî tune. Navê tornê te çi lê kirine? Erdoğan bilsin bu. Ben alt yazı yapacağım hala. Görsün. Navê min mîna qerar neda, yekî ez lê dikim, yekî îlamî lê dike. Yê navê wan qerar nake. Paşa ne ki ki ilami leke. Na, na. Eren û Başak değilin ki. Wan xwe navê xwe ayrî din iste, bira jî wan ayrî din iste. He, ê tiştê millet re wan re Wele millet giştan silav dikim. Meznan destan raysin. Çocuktan jî çavan raysin. Pir pir giştan silav dikim yekek qay mekirin. Abi hadi görüşürüz. Allah kabul etsin. Xêr hatine selamet. İnşallah. Hadi görüşürüz. Hadi. Ben teşekkür ederiz. biz teşekkür ederiz amca. Teşekkürü için de Amocun tuş tuş tüy. Ben de herkese selam söylüyorum. Erkan, Sen de amca oldun tekrardan. Ben de iki tane amacını olmuşum ilk defa. Dayı olmuştun şimdi de amca oldun. Lan onu çamur de. Nerede Sevda? İnşallah sağlıklı Teşekkür ederim. Allah ellerinden öperim. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Enişte bir sen kaldın. Hoş gelmişsin. Canım Nasılsın? Nereden geliyorsun köye? sağ ol sen. Ben Aydın Nazlı'dan geliyorum. Nazilli'den geliyorsun. Ne zamandır buradasın? Vallahi 2,5 ay kadar oldu buraya. 2-2,5 aydır buradayım. Nasıl gidiyor? Seviyor musun memleketi? Memleket çok güzel, serin ve güzel. Memleketini seviyorum. Benim memleketim asıl. Benim köyüm. Çok güzel bir yer yani. Aydın nasıl? Aydın ateş gibi, cavur gibi yanıyor. Bu mevsimde çok sıcak. Çok sıcak hem de öyle bir yanıyor ki insan mahvediyor. 40-45 derece insan He, dayanamıyor. doğrudur. Vallahi. Bize bir şey söylemek istersin millete, komşulara. Valla komşu herkese selam söylüyorum. Her, herkesi sen kendi köylerine gelsin. Köyler çok güzeldir. Herkes kendi memleketine sahip çıksın. Odur başka bir şey yok. Teşekkürler enişte. Ben geçen seferki dedim ki hepsi yaşlı. Ama bu sefer demiyorum benim Bu sonunda yaşlı. seferkiler daha yaşlılar değil mi? Aydoğan abinin sözüyle herkesin sonu yaşlılık. Aydan abi ne yaptı yapıyor onu anlıyorum. tamam tamam. Aydoğan abi de anın Cerkin abi. Canım Aydoğan abi derdi ki herkesin sonu yaşlılık. Biz de yaşlanacağız. O yüzden yaşlılardan nasihat almamız gerekiyor. Peki. Peki. Sağ olasın, teşekkür ederim. Senin de gözün aydın. Sen de dayı Teşekkürler. oluyor musun? Bir tane video Sana pa- barla analı babalı büyüsün. Buradan ne söylemek istersin onlara? Vallahi onlara sağlık, mutluluk, huzur. Onu diliyorum. Erkan sen biraz daha git. Dur dur dur.